E benvenuti, amici! Finalmente, dopo tanto atendimento, semo rivai in Canada, o più mejo in Quebec. Ah, sciuca! Come xe? Come xe e stanse, e stanse de albergo del Canada? Ara, ara che stile. No, qua veramente semo restai, no semo gnanca abituai nialtri da tosi de campagna. Oh, ara, ara che television che xe. Cioè, speta che no rieso gnanca a inquadrarla, tanto granda che la xe. Speremo che i fasa anca pornasi, sì o no? Xe veramente imensa quela roba, cioè. 46 polici, 40 polici. Ara che xe la machineta del cafè in camera, no riesco ancora a capire se i ne fa pagare o se xe a grao questo qua. Hello, thank you for watching. Oh, groso, come xe? Ah, che varda, varda, varda el groso, speta, nuo. Ara che te ghè da fare un mesagio ale dolcisime fan. E dovresti riprendere la parte sotto, allora. Eh, va ben, dopo i ne cava via da Facebook. Ara, ara el ceso. Xe na fantasticada, sì o no? Hai capito come? Era anche Giancarla, dov'è? Giancarla xe in ceso de là. Ga dito, deso i... E purtropo me despiase par Giancarlo, parché ga dovesto ndare dopo de mi. E no so stà proprio galante, dixemo. Sciuca, Sciuca, com'è andata? No, go fato proprio de robe da galantomo. Dopo di me, com'è andata? Buonasera a tutti. Guarda che paremo un fià, però un fià gate. Siamo in Canada. Non arrivano notizie dall'Italia. Senti, quello la puta di merda che viene fuori, che sanno. Senti, che arogante! Schiva, schiva, schiva. Allora, I'm not watching. Fame vedere come che te ghe fè a sciuca ogi, quando che dopo tornemo in stansa, fame vedere come. No, no, che schifo. Ah! Madonna. Schifo! Va ben, dai, ragasi. Bon, fame la docia e andiamo via. Eh, xe mejo che te fè na docia, senti che odore, Madona. Ah, Sciuca. A parte stare su na stala. No, più che altro, guarda che tra un quarto d'ora viene in giro, striglia. Boh. Al prosimo agiornamento magari riusimo a vedere anca la tega del groso. Vai che ndemo!